Selamat pagi ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Ai Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Ai Iban sehari tu hari Empat, 19 hari bulan 2 2026, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke berita Ai Iban enggau berita tu. Pelajar meranak ke pukuk beguna benar kena ngemansang ke siti-siti mengeri enggau menua. Nya alai skim pelajar tinggi percuma FTES patut dikena rakyat enggau naka pemanah. Adun Batu Kitang Datuk Insinyur Loke Chiang madah, skim tu mai berita ti manah ngagai apai indai berindik ari ungkus nampung belajar sebedau tu nyadi penanggul ti besai ba ruang bilik. That is the way to go about in developing a nation. We are encouraging education. We are, our premier is building up human resource, scientists, which will prosper Sarawak. Ia maksud kerja tu ngagai pengarang berita maya pengerami nerima pengabang Tahun Baru Cina ba rumah iya di Kuching. Beserimbai ngau Tahun Kuda, ia ngarap ke semua rakyat Sarawak meruan lantang, berpengerai serta likun. Projek ngadu ke Jalai Ulu Sungai Merah di Sibu besai agi diadang tembuk dalam bulan 5 tu ila. Jalai ti digagak dua penuju tu dekat ngelancar kagi pejalai mensia mayuh ba kandang menuanya. Sapi Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah Enggau Perintah Lokal, Datuk Michael Tiang madah, projeknya diatu ba peringkat ke penudi, ianya kira 3 bulan lagi Nuria tembuk semua. We are very confident Sibu is part of the plan. Especially we have a lot of others infrastructure project like My Kawasan. We still have a new road to Ulu Sungai Merah yet to be launched. Kelimparinya Jalai Ling Kai Cheng megak agi benung diadu ke kena nambah ke arung jalai serta ngangkat ke pengelikun ke lebih agi ba bala nembiak sekula SMK Bandar Sibu. Sama dilanggur ianya dekat ngatur baru kuing jalai ba kandang menua Sungai Mirah dinyengkam jalai Teng Cheng Hua kena nentu ke arus pejalai teratur agi serta likun. Kerjasama serta timbal lari mensia mayuh megak berguna kena nentu ke tiap projek ke dilanggur andang nangkup peminta rakyat serta mai penguntung ke timpuh panjai ngagai pemansa menua Sibu. Adun Palawan tu dirandau pemerintah di Sibu. Pengerami nerima pengabang terus nyadi cara ke pemadu manah kenangan rapit ke kaul, berkelala ngau pangadiri serta negap ke pengelantang pupu raban bangsa. Sapi Menteri Dagang Temuai, Art Ngau Main Asal, Chew Chun Men madah, tu megak nyadi ke kelai penyeraku pupu bangsa ngau jalai pengarap ti tegap. Selain menjalin hubungan silaturahim, kita juga dapat bersama-sama untuk saling mengenali dan bertemu rapat dengan rakyat. Ia maksud ke jaku tu ngagai media ba pengerami nerima pengabang Palan Servis Komuniti Miri. Lebih 2,000 ikut orang datai ngagai pengerami tu. Ngenang perkara bukai, Upis Menteri ia dekat ngatur aum ngau raban ke bekaul, Nur berandau pasal Miri, nyadi pintu penama besar ngagai temuai domestik ngau menua, datai ngagai kandang menua adap utara Sarawak. Lalunya dekat nyungkap pemansang sektor dagang temuai menua tu. Rakyat Sarawak dipinta bergempung manah kena nentu ke semua projek pemansang ti udah dikemenar ke ulih dipejalai nitih ke timpuh ke pemansang ngau pengelantang menua tu. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah sukung ti tegap ari mensia mayuh beguna amat kena ngemujur ke mayuh macam inisiatif pemansang nyengkaum projek pengangkut mensia mayuh ngau penerbai bilun ke benung dipejalai ke. Ngenang pemansang sektor pengangkut ba langit, ia madah ke company penerbai bilun ke dempu Perintah Sarawak Air Borneo ti berengkah berjalai ke pengawak kena 1 hari bulan 1 tu tadi nerima mayuh macam timbal ke cukup manah. Masuk ngagai renggat kedua dia tu, perkara ti dikemerat mungkur langgur nambah ke pejalai bilun ngagai kandang menua bukai, berpanggai bak pemendar lesen operasi serta nitiah ke atur ke udah ditetap ke Upis Berkuasa Penerbai Bilun Awam Malaysia CAAM. Kelimpah harinya, projek sistem transit aliran autonomi ART di Sarawak Megak dekat diuji ujung tahun tu. Servis bas percuma Miri City Smart Bus ti beroperasi lebih setahun megak nerima sambut ke cukup manah. Ia maksud ke jaga tu ngagai media bak pengerami rumah terbuka Kongsi Raya 2026 ke diatur bak Dewan Datuk Permaisuri Permyjaya Miri. Raban Islam ti berengkah berpuasa sehari tu patut ngerebut peluang bak bulan Ramadan nur nambah ke pahala ngau ngereja pengawak ti manah. Kaban Parlimen Limbang, Dato' Hasbi Habibollah mai Raban Islam ngambil ngangkat ke pemanah diri dikenang ada ke Raban Bangsa ti berbasa serta hendak pecah belah ngau panggan diri. Ramadan mega nyadi awak ti pemanu-manah kena ngametul ke niat serta ngangkat ke pengulih diri. Bulan tu mega ukai kedalih nak ngereja pengawa, tak ngambil peluang kena ngangkat ke diri. Besemiang mega nyadi tengok pengawa tindak tahu nak dikerja. Puasa ukai nyadi ke penanggul ke pemansang ngau produktiviti, tak nyadi ke pengeri yang kena meruan besemeki. Ia maksud ke jakunya ba pengerami nyuak kegeran ngau kurma berserimai ngau Ramadan di Limbang. 53 buah surau ngau 10 buah masjid di Parlimen Limbang nerima geran ngau semua penyampau agih belanja RM262,000. Palan Bazar Ramadan ke dijaga Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS sedia nerima penatai bala orang ke berjual serta mensi mayuh. Datuk Bandar MBKS Datuk Wee Hong Seng Mada 160 bangsal alai berjual disediakan ke pasar komuniti Stutung sepemanjai Ramadan tu. Palan tu berengkah beroperasi sehari tu nyentuk sehari sebedau Aidilfitri. Nerima sambut ke cukup manah tiap kali ngatur bazar sekali ke Bazar Ramadan, Bazar Tahun Baru Cina, atau ke pengerami bukai, yang ngayan ke penyerakup rakyat di menua tu meruan tegap. We hope that those people who started, those people, I think usually for Chinese, they also will join the group after, whether it's a Muslim puasa or not puasa, we always have all the crowd and all that. So because looking at the overall, Sarawakian celebrate every festival. Yeah, and then they support each other during the even any bazaar and all those. Datuk Wee maksud ke jaku tu ngagai media maya nerima pengabang Tahun Baru Cina ba rumah ya di Kuching. Yang ngarap ke tahun baru tu mai pengerai serta pengelantang ngagai semua orang. Berpengerai serta lantangnya pun penghidup di mana sebedang ulia ke penyenang. Dulu agi hari itu, Datuk Wee bisi nerima penemuai hari tuai pemegang menua Sarawak, Tun Pehin Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, ngau bini ya, Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi. Orang berjual daging ngau manuk bak Medan Niaga Satu Kuching berjual ngelui hari jam operasi kemari ngambil mensia mayuh ulih nyedia kediri nyambut Ramadan berengkah hari saritu. Tebal lagi sidak semina berjual maya ujung minggu aja. Sempena ambang Ramadan lah untuk buat persiapan orang Islam di bulan puasa lah, insyaAllah untuk persiapan sahur. Selalunya memang ramai lah. Biasanya jualan Ramadan memang ada lebih sikit lah. Mungkin tidak tu ngambil peluang saya kena orang esok nak berpuasa. Jadi dahnya berbuka kedai lah. Boleh ikut sidanya. Hari Sabtu Minggu je berjual lah. Jadi kita nyaman berbeli dengan sidanya lah. Sama orang kita. Sekedar orang kejual daging megang natai ke Pengirawati berindik hari rega capi bisik nikik ke alai pemekal daging mata dalam menua tu nikik ke rega sekilo daging ngagai RM2. Harga lembu akan naik 800 ke 1000. 800 ke 1000. Kena saya madah 800 ke 1000, nya naik harga dengan RM2 sekilo live weight. Live weight. Mun sapi 400 kilo, 800 ringgit lah. Akan ada apa jadi spekulasi. Pengguna cakap wah ni nak untung lebih apa semua, alasan lah. Kena bulan 6 tahun Siti tu kemari, Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg maksud ke langgur penemu ke alai dekat nyaga rega daging mata berindik dari Australia nikik ke penyampau cukai import ngagai Sarawak. Rega daging capi mata di Sarawak antara ke pemandu mar di Malaysia yang nyentuk ke RM90 sekilogram. Pelan prestasi tinggi lumba ngemain ditagak dekat digagak di Sarawak dalam tempoh 2 ngagai 3 tahun tidak datai dikena negap ke pemansang atlet tiba pelasar ke sains lumba ngemain. Menteri Nembiak Lumba Ngemain serta Pemansang Orang Dagang Dato' Seri Abdul Karim Rahman Hamzah Madah latih atlet hendak lagi berpangai bak cara lama aja tan disukung ngau cara tisiliak serta manah gi. Palan tu ila dekat dipejalai keraban orang ti terbangkar ngau tempat alai ngagak palan tu udah dituku ianya dalam kanan Kompleks Sukan Sarawak. Kompleks ti besar kira 27.52 hektar bak dua lot tanah tu dekat mungkur pengawak ngagak velodrom serta nambah ke perengkaguna kebukai bakal ngangkat ke pemanah padang sasar alai acara nimba. Perintah menua benuang berundiang ngau Opis Menteri Nembiak Lumba Ngemain serta Institut Sukan Negara kena ngadu ke projek tu jadi pengawak kerjasama. Ia maksud ke jakut tu ngagai pemberita di Kuching. Sandar komitu se bau no bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan. Segulai Sejalai. Saya nak pastikan moto Segulai Sejalai ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut Segulai Sejalai. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke pagi tu. Salam Malaysia Madani. Nyadi ngotok aku Bumawin madah kediri. Mupuk dulu.